ja teine mees tuleb. Teise mehe samm siis distantsi lõpus, siin positsioon on kindel, on natukene raugenud ja vaatame, kui mees on kandmas numbrit 2 või jääkab nii, siis see on Dixon Terrier. Tervitame finishis, võtame aplausiga vastu ja Dixon jõuab üle finishioone mees, kelle mark 2.13, 27 piirdub täna ajaga 2.17 ja kas 32 sekundeid. Peale tuli 30 sekundit, nii et selline on siis Dixon Terrieri tulemus täna. Kaks meest on jõudnud finishisse. Kas mullune teine Robert Kimaru Magut, mida suudab tänavu? Mullu tema tulemus oli 2 tundi 21 minutit. Kas suudab selle tulemuse ületada? Suudab alistada 2 tunni 20...